Cześć! Dziś robię dla Was szybki unboxing. Mam tutaj pudełko z inteligentnym detektorem prosto z paczki. Zaraz pokażę Wam, jak to działa i czemu nie mogę się już doczekać, żeby sprawdzić, czy nikt mnie nie kontroluje w moim mieszkaniu, bo tego się najbardziej obawiam. Pokazywali na TikToku, że w hotelach tym znajdują na przykład ukryte kamerki. Ma on parę trybów i bez problemu wykryje najmniejsze kamerki, lokalizatory GPS nawet w samochodzie i podsłuchy. W zestawie mamy kabel, instrukcję, ale jej nie potrzebuję, bo działa to bardzo prosto. Niby ustawiam to na pierwszym trybie na najmocniejszą moc i mogę zacząć skanować, ale zamówiłam też taką kamerkę, była na tej samej stronie co te urządzenie. To link zostawię Wam w moim profilu do strony, więc zaczynam skanować i zobaczcie, naprawdę dobrze to wykrywa. Na około metr, więc bez problemu dziewczyny dowiecie się, czy nikt Was nie śledzi. Muszę sprawdzić jeszcze swój samochód, ale mogę Wam to polecić z całego serca, bo to się mi przyda nawet na wyjazdach.